Hello. Balai keno khnatato khlai resapkha o naithokti karigo tomnai ma o naithokti. Balai keno kaisa koktuma abongkha nipes depormani kaisa mani bek khamakha rangchakni dakhonte bhuksong maya ganang norok kisa khairogui je mani tongnai norok yang tangsao phai kisa bini mani bek mo rkhake balai keno Ishorni mataini kaitorni o poisigotalo hamari mannai jeman tongnai gihli rikhe belakeno kaham sini takhuk nipes deborma belakeno kha khamjak bini mani bek lakha ge jeman ni tongnai khagana borok isar phaidi phadinge kabangmar samung khana lakha tebo khana nai tebo samung kurungrok tongo Aw, bo ke kisah res na onai, olo to isa hen hersam na po. Okay. Okay, ang tangsar sa mong resabi nagrawana amon yagulo te bersamung kurung robotong. Oh, hai tunggu terus. Okay, ang kasar sa mong resabana. Halo cek, halo. Bising ketal jara to. Belai keno